الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахан вай къамаьл дергда пӀаьраска ден дозалах, рузбане вахара дозалах, цу дийнахьа цхьацца Даьла хьоахавар, цун дозалах лаьца. Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа ламаза кхайкача, فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Оаш сихо е, Даьла хьоахаварга сихо е оаш, وذروا البيع, базараш йита оаш, йоах Дала. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون, из дикагӀа да шоана, шоана хой, йоах Дала. Шоана хой, из дикагӀа да шоана. Даьла хьоахаварга дахари, базараш йитари из дикагӀа да шоана. Базараш юта ца юташ, Даьла хьоахаве ца водаш Ӏечул. فإذا قضيت الصلاة, ламаз чакхдаьлча, فانتشروا في الأرض, лаьтта гӀолла дӀа-хьа дар шо, وابتغوا من فضل الله, Даьла камаьршалонах лаха оаш. واذكروا الله, Даьла хьоахаве оаш, كثيرا, дукха, لعلكم تفلحون, шо Даьлах кхераш хургдолаш. Йоах лакха волча Дала, вайга хьахайташ, пӀаьраска дийнахьа, из пӀаьраска дийнахьа рузбане вахар, из пӀаьраска ди лораде дезилга вайна хьахайташ. عن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: الجمعة, пӀаьраска дийнахьа рузбане вахар, حج الفقراء, къеча наьха, мискача наьха хьажол да из аьнна. Мискача наьха яхар фуд хьона, цу ХьажцӀа ваха эттача дукха таро низ а ма беза цун, рузбане ваха сел йоккха таро еза цун, е сел дукха низ беза цун. Цудухьа цун рузбане ваха дукха аьттув болаш доландаь, цудухьа аьннад из, мискача наьха хьажол да из аьнна. عن سعد بن عبادة яхачоа дувц: سيد الأيام, деной аьла, عند الله, лакха волча Далла гарга, يوم الجمعة, пӀаьраска ди да аьнна хьоахадаьр йоах. وهو أعظم من يوم النحر ويوم الفطر. ГӀурбан денал, марха досташ долча денал дезагӀа да из. وفيه, цу чухь, خمس خصال, пхи болх ба, цу ден чухь Дала пхи болх хьакхеллаб. فيه, цу чухь, خلق الله آدم, лакха волча Дала Адам пайхамар хьакхеллав, عليه السلام. وفيه, цу пӀаьраска ден чухь, أهبط من الجنة إلى الأرض, ялсмалера лаьтта Ӏовоссаваьв из. وفيه, цу ден чухь, пӀаьраска ден чухь, توفي, дӀакхалхаваьв из лакха волча Дала. وفيه, цу ден чухь, ساعة, сахьат да, لا يسأل العبد فيها شيئا إلا أعطاه إياه. Лакха Даьла лай воацаш хӀама дийхача, Дала цунна из лургдолаш мара. Цу сахьат чухь цо даь долаш да, цу 24 сахьата цхьа сахьат да, цо даь долаш долча дуӀайна Дала цунна жоп луш. ما لم يسأل إثما, цхьа къа долаш хӀама цо ца дийхе, أو قطيعة رحم, е гаргало теда яхаш дола цо хӀама ца дийхе. Нагахьа санна къа долаш дола хӀама дийхе, гаргало теда яхаш долаш дола хӀама дийхе, из Дала жоп лургдац цунна аьнна да из. وفيه, цу дийнахьа, تقوم الساعة, лакха волча Дала къемат ди хьаоттаргда. وما من ملك مقرب, гарга даха долаш долча, Дала шийна гарга дига долаш долча малейкех малейк ма дац, ولا سماء, сигаленашка, ولا أرض, лаьтта, ولا ريح, мух ма бац, ولا جبل, лоамаш ма дац, ولا حجر, кхерий ма дац, إلا وهو مشفق من يوم الجمعة, уж къахетаме хулаш мара, уж кӀаьда-мерза хулаш мара цу пӀаьраска ден дозал. Уж вай Ӏамал дийца долаш дола хӀамаш, са чудоалараш, са чудоацараш. Иштта дийцад Элчано, عليه الصلاة والسلام, أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, оалаш: إن ساعة الإجابة, из жоп луш долаш дола сахьат, цу пӀаьраска дийнахьа жоп луш долаш дола сахьат, ما بين أن يجلس الإمام, имам «السلام عليكم ورحمة الله» аьнна, из хутбат, из аьла аьнна, Ӏохувш имам. Цу хана денз цхьа, إلى أن تقضى الصلاة, ламаз чакхдаллалца юкъера йолаш йола ха я из аьнна, жоп луш йолаш йола ха. ТӀаккха цу юкъе из ха лорае еза, цудухьа цу юкъе цу имама деш долаш дола дуӀа, цу юкъе амин ала деза цо. ТӀаккха цу юкъе ший аьттув бале, ший дика хӀама деха, аьттув бале, дика хӀама деха деза цо. Имам Ахьмада дувц Ибн Ӏумарах: ما من مسلم, бусалба саг ма вац, يموت, ше леш, يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, إلا وقاه الله تعالى فتنة القبر, Дала из лоравеш мара каша фитнатах. أعاذنا الله منها, Дала лорадолда вай цох. Каша фитнат яхар, каша Ӏехалуш йола моттиг я-кх, саг Ӏехалуш йола моттиг. Из Ӏехалургвоацаш, Дала из цунах Ӏехаваларах из лоравеш мара, пӀаьраска ден бийсанна саг лергма вац аьнна яхар йоах. Иштта деза да пӀаьраска ден дозал, иштта Дала деза кхеллад пӀаьраска ди. Бусалба наьха Ӏид да из, къаьстта белгалдаь ди да из цу деношта юкъера. عن أبي سعيد дувц, رضي الله عنه: إن الله كتب عليكم الجمعة في مقامي هذا, аьнна яхар йоах. Дала шоана рузба парз даьд في مقامي هذا, укх метте, في ساعتي هذه, укх сахьат чухь, في شهري هذا, укх бетта чухь, في عامي هذا, укх шера чухь, إلى يوم القيامة, къемат ди хьадаллалца, аьнна яхар йоах. من تركها, из дита саг, بغير عذر, бехказло йоацаш, مع إمام عادل, нийсхо еш волаш волча имамаца, أو إمام جائر, е нийсхо ца еш волаш волча имамаца, فلا جمع له شمله, нахаца гулвалар хургдац цун, ولا بورك له في أمره, балхагахь, цо лелаш долча балхагахь беркат хургдац цун. ألا, дӀахозалда, аьнна яхар йоах, ولا صلاة له, ламаз дац цун, цун маьл хургболаш. ألا, дӀахозалда, ولا حج له, хьажол дац цун, цун маьл хургболаш. ألا, дӀахозалда, ولا بر له, дика ле яц цун. ألا, дӀахозалда, ولا صدقة له, сагӀа дац цун, аьнна. Иштта хьоахадар из кӀалдитача сага, бехказло йоацаш из кӀалдитача сага, из миссалца шийна зе ду цу саго. الجمعة, пӀаьраска дийнахьа рузбане вахар, حق واجب, важиб долаш хьакъ да, على كل مسلم, хӀара бусалба сага, في جماعة, жамаӀатаца цига ваха-ваха из рузба хьадар. إلا على أربعة, виъ саг мел воацачоа. МалагӀаш ба уж виъ саг аьлча, عبد مملوك, наха доалахьа веш волаш вола лай ва, цунна важиб дац рузба. أو امرأة, кхалсаг я, أو صبي, бер да 15 ди даланза, أو مريض, е цамогаш волаш вола саг ва. Цамогаш волча сага важиб дац из, бера, 15 ди даланза бера важиб дац из. Кхалсага важиб дац из, цига денз цхьа яха йиш йолаш я кхалсаг. Рузбане яха йиш я цун, ший дувха дезача тайпара ший дувхар тӀа а дийха, отдельно денз рузбане дӀаотта, хьаотта цига моттиг яле, цу кхалнаха кийчъяь, яха йиш йолаш я из. Йодаш хилча ма гӀо ала йиш яц цунга, цига денз цхьа важиб дац цунна из. عبد مملوك, доалахьа веш волаш вола лай ва, уж виъ саг юкъара ваьккхав. Наькъа водаш волаш вола саг иштта ва. Наькъа водаш волча сага рухсат я цу пӀаьраска дийнахьа. عن أبي هريرة дийцад, رضي الله عنه: من توضأ يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа ламаз ийца саг, فأحسن الوضوء, ший ламаз эцар хоза даь. Ламаз эцар хоза дар, цун маӀан фу хургда, цун ламаз эцача хана деррига суннаташ хьакхоачашдеш. Масала, парз долаш дола маьженаш цо Ӏайиллача а, важиб долаш дола хӀама цо хьакхоачашдича а, из ламаз эцар ма хулий цун, цига денз цхьа хоза ламаз эца из воале, суннаташ хьакхоачашдеш, иштта со дукха хий доадар доацаш, хоза ламаз ийцад цо. ثم أتى الجمعة, тӀаккха рузбане вахав из, واستمع وأنصت, ладийгӀад цо, хьехамга ладийгӀад цо, йист ца хулаш ваьгӀав из ший баген доал деш. غفر له, Дала гешт дергда цунна, ما بينه وبين الجمعة الأخرى, цу пӀаьраска денна юха тӀадоагӀаш долаш долча пӀаьраска денна юкъе даь долаш долча къиношта. وزيادة ثلاثة أيام, кхы а кхаь дийнахьа совъоаккхаргва из къиношта гешт даргахьа. ومن مس الحصى فقد لغا. Шийна кӀал уллаш йола хӀама, масала, кӀувс бале, моллагӀа хӀама, цунах из дӀахьокхаволча яхилга да-кх из, فقد لغا, къамаьл дергва из, йоах. Иззал лоравала веза из яхилга да из. Къамаьл дарах лоравала веза из, ма хулла шийна маьл хургболаш дола хӀама, Даьла хьоахавар дале, дуӀа дар дале, пайхамара салават дехкар дале, ма хулла шийна маьл хургболаш дола хӀама Ӏодергда цо шийна. Шийна маьл хургбоацаш дола хӀамаш, шийна тоам боацаш долаш дола хӀамаш, уж дита-дита, царех лоралургва из. عن أبي الجعد хьоахадаьд: من ترك ثلاث جمع تهاونا بها, цунца кӀоадо яь, кхо пӀаьраска дийнахьа, цхьа бехказло йоацаш, кхо пӀаьраска ди дитад цо, ца водаш. طبع الله على قلبه, Дала мухӀар тоӀаду цун дега тӀа. عن أسامة بن زيد дийцад: من ترك ثلاث جمعات, Кхо пӀаьраска дийнахьа рузбане вахар кӀалдита волаш вола саг, من غير عذر, бехказло йоацаш, كتب من المنافقين, мунафикъ нахах дӀаязву из, аьнна, из саг. Иззал кхераме да, бехказло йоацаш, подряд кхаь пӀаьраска дийнахьа рузбане ца водаш вагӀар. Цига денз хӀанз вайна ма харра цхьа даьржа лазар ма дий вайна, из ковид яхаш долаш дола лазар. ТӀаккха цунах, дий хьона, кӀезига ший дегӀа дегабуам беш волаш вола саг, цига ца водаш Ӏийча, нах, дий хьона, из лазар дӀа-хьа ца доаржадеш Ӏийча, дикагӀа маьл хургба цунна ший цӀагӀа Далла ламаз деш, ший цӀагӀа Даьла хьоахавеш, дуӀа деш из вагӀача. КӀезига температура йолаш, цхьацца, дий хьона, цун цу лазара белгалонех белгало ший дегӀаца цунна гучаяьле, цига ца водаш Ӏийча, из фуд хайна даллалца, шийна фу лазар да хайна даллалца, цига ца водаш Ӏийча дикагӀа хургда цунна. Цу хӀамаех лоравалча дикагӀа хургда цунна. ХӀана аьлча из лазар дӀа-хьа даржаргдоацаш да-кх вай яхаш долаш дола хӀама. قال ЯфиӀийчо йоах: بلغنا, тхога кхаьчад, أن الموتى, байна нах, لا يعذبون, Ӏазап лац царна, ليلة الجمعة, пӀаьраска бийсан, تشريفا لهذا الوقت, цу хенаца лерхӀам бе, лакха волча Дала Ӏазап далийтац царна, из цу ханца лерхӀам бе, цу хана дозал, из дозал бахьан долаш. Ӏазап лац царна, аьнна, байнача наха. وحكى الأوزاعي, дийцад, عن ميسرة بن جليسة أنه مر بمقابر باب توما яхаш йолча цу кашамашта, цу наӀарий юхе волаш да тӀехвоалаш вар из. ТӀаккха فقال, аьлар цо, йоах: السلام عليكم أهل القبور, аьнна, аьлар цо, йоах. ХӀай кашамий ахӀлой, салам-моаршал да шуга. أنتم لنا سلف, шо тхол хьалха даьннад. ونحن لكم تبع, тхо шоана тӀехьа дагӀаргда. ورحمنا الله وإياكم, Дала къахетам болба тхога, шуга. وغفر لنا ولكم, Дала гешт долда тхона, шоана, аьнна, аьлар цо, йоах. ورد الروح, Дала са юха чуделлар, في رجل منهم, царех цхьан къонахчоа, цу байнача наьха цхьан къонахчоа. فأجابه, жоп делар цо, йоах. فقال, цу къонахчо аьлар, йоах: طوبى لكم يا أهل الدنيا, хӀай дунен ахӀлой, шоана даькъала хилар да, حين تحجون في الشهر أربع مرات, хӀара бетта диъазза оаш хьажол деча хана, аьнна, аьлар цо, йоах. Цу веннача саго. ХӀара бетта диъазза оаш хьажол деча хана шоана даькъала хилар да, аьнна. قال, тӀаккха укхо хаьттар, йоах: وإلى أين يرحمك الله? Мичахьа ду оаха из хьажол, Дала къахетам бе хьох, аьнна, аьлар, йоах, укхо. МалагӀа хьажол да Ӏа дувцар, аьнна, оалаш санна. قال, цо аьлар, йоах: إلى الجمعة. أفما تعلمون أنها حجة مبرورة مقبلة. ПӀаьраска дийнахьа рузбане вахар да-кх аз дувцар, аьнна, аьлар цо, йоах. Шоана хаций, из хьажол долга, Дала цӀендаь, къоабалдаь долаш дола хьажол санна, из рузбане вахар из долга хаций шоана, аьнна, йоах, жоп делар цо, йоах, из рузбане вахар, цун дозал хьагучадоаккхаш. Иштта хьоахадаьд Ӏаламнаха: أن أداء صلاة الجمعة مع الجماعة على غير ذوي الأعذار فرض عين إجماعا. Рузбане дӀа а ваха жамаӀатаца из рузбан ламаз хьадар, цхьа бехказло йолаш из веце, фарзу Ӏайнин да из إجماعا. Барт тайна, Ӏаламнаьха барт тайна, фарз Ӏайн да рузбане ваха жамаӀатаца из рузбан ламаз хьадар. Фарз Ӏайн да яхар каждый сага парз да яхар да из. فمن استحل تركها وهو مخالط للمسلمين كفر. Нагахьа санна бусалба наха юкъе из мегаргда, ца дича мегаргда, из парз дац из аьнна саго оале, из дита мегаргдолаш да из аьнна сага из Ӏакъидат хуле, керастал даьчарех хургва из, йоах, Дала лорадолда вай цох. ТӀаккха иштта кхераме болх ба из, цу хӀамах лоравала веза из. ШоллагӀа болх: أنه يحرم على من تلزمه الجمعة, пӀаьраска дийнахьа рузбане ваха шийна важиб долаш волча сага хьарам да, إنشاء سفر بعد فجرها, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа наькъа аравалар. Шийна рузба важиб долаш волча сага, из бер деце, наькъа водаш из веце, кхалсаг из еце, могаш саг из вале, масала, да-кх вай, цу дийнахьа, пӀаьраска дийнахьа наькъа аравала хьарам да цунна, ше наькъа водаш рузба хьадергдолаш ше веце цхьаннахьа. ДӀачуэтта, из циггача метте хьадергда аз аьнна, из хьаде аьттув болаш из моттиг еце, из рузба наькъа водаш из дергдолаш веце, цу дийнахьа Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа наькъа аравалар хьарам да цунна. рузба ца деш. Иштта хьоахадаьд Ибн Ӏаббасах, رضي الله عنه: اغتسلوا يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа дегӀа хий кхарзалаш, واغسلوا رؤوسكم, шоай кортош диллалаш, аьнна аьлар. وإن لم تكونوا جنبا, шоана парз лувчар тӀадеча, ومسوا من الطيب, хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама тохалаш, аьнна. Из иштта деза долга хьахайташ, дегӀа хий кхарзар, лувчар саг а да-кх вай цох. Ший дегӀа хоза хьаж йола хӀама тохар, хоза дола, дика дола, шийга хоза товш дола барзкъа тӀадувхар цу дийнахьа. Из суннатех да цун. عن أبي بكر الصديق хьоахадаьд, رضي الله عنه: من اغتسل يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа лийча саг, كفرت عنه ذنوبه, Дала цун къинош Ӏолегадергда, وخطاياه, цун къинош, цун гӀалаташ, فإذا أخذ في المشي, гӀаш из рузбане ваха араваьлча, كتب له بكل خطوة, хӀара цо ког мел боаккхача хана Дала цунна яздергда 20 حسنة, 20 дика. Рузбане ваха араваьннача сага. Иштта деза да гӀаш рузбане вахар, цхьа гаьнара из ван везаш веце. Гаьнара ван везаш вале, кӀезига хьалхагӀа из хьаараваьлча, хьакхоачаргма ийсигача, Дала хӀара цо ког Ӏомал ловзача хана, Дала 20 дика яздергда цунна, Дала аьннадале. Дала из дика яздаьрех долда вай Дала. Иштта хьоахадаьд عن أوس بن أوسغ: من غسل واغتسل ثم بكر وابتكر, саг лийча-лийчача ший дегӀа цо хий кхарзача, цо ламаз ийцача, тӀаккха Ӏуррехьа из араваьнна, ومشى, из ваха-вахача Ӏийдана араваьнна, ولم يركب, хӀама тӀа хьатӀахайна воацаш, е говр яле, машен яле, хӀама тӀа хьатӀахайна воацаш, рузбане вахав из, ودنا من الإمام, имама гарга вахав из, واستمع, ладийгӀад цо, فأنصت, ший баген доал даьд цо, ولم يلغو, къамаьл даьдац цо. كان له بكل خطوة يخطوها من بيته إلى المسجد عمل سنة أجر صيامها وقيامها. ХӀара цо ког мел боаккхача хана, ший цӀагӀара маьждиге из дӀакхаччалца, хӀара цо ког мел боаккхача хана, шера дий хьона марха кхаьба, шера бийсаш лораяь, Даьла хьоахавеш бийсаш лораяь, шера марха кхаьбача сага санна маьл лу ба цунна. Иззал деза да саг ший дегӀа хий кхарза, лийча-лийча, Ӏуррехьа араваьнна, цу маьждиге из гӀаш дӀавахар. ТӀаккха 6 сахьат да цига хьоахадаьраш. Рузбане водаш волча сага 6 сахьат хьоахадаьд. Хьалхарча сахьате из аравоале, инкал елаш санна маьл хургба цунна, шоллагӀа долча сахьате из аравоале, бежан долаш санна маьл хургба цунна, кхоалагӀа долча сахьате из аравоале, устагӀа муӀаш йолаш бола устагӀа сагӀийна болаш санна маьл хургба цунна. ТӀаккха диълагӀа долаш долча сахьате из аравоале, котам елаш санна маьл хургба цунна, пхелагӀа долча сахьате из аравоале, хьазилг долаш санна маьл хургба цунна, ялхлагӀча сахьате из аравоале, фуъ долаш санна маьл хургба цунна, аьнна, уж 6 сахьат хьоахадаьд. Цу 6 сахьата ловш дар фуд? Ӏуйра ламазагара, Ӏуйра ламаз малх арабаьнначул тӀехьагӀа, делкъа ламаза ха хиллалца йолаш йола ха, из ха 6 даькъе екъар да из. ТӀаккха цига 1 сахьат хила тарлу, цига 1 сахьат, ах сахьат хила тарлу, цига 2 сахьат хила тарлу. Иштта из 6 даькъе цо йийкъача ховргда цунна из, ше малагӀча сахьата цу чу вахав. Цунах хьоахадаьр хӀанз аргда вай. عن أبي هريرة: إذا كان يوم الجمعة, пӀаьраска ди хьахилча, كان على كل باب من أبواب المساجد ملائكة. ХӀара маьждига наӀараш йолча метте малейкаш хул. يكتبون الناس, нах дӀаязбу цар, على قدر منازلهم, шоай хьабахкар шоай аргӀах. ДӀаязбу цар уж. الأول فالأول, хьалха венар, тӀаккха шоллагӀа венар, тӀаккха кхоалагӀа венар. فإذا جلس الإمام, имам хьавеча, طووا الصحف, шоай сухьуфаш, шоай тептараш дӀакъовл цар, وجاءوا يستمعون الذكر, тӀаккха цу хьехамга ладувгӀа отташ, йоах уж малейкаш. ومثل المهجر, хӀанз рузбане водаш вола саг, كمثل الذي يهدي بدنة. Цхьавар, сенах тара ва аьлча, инкал сагӀийна йолаш санна ва из, йоах. ثم كالذي يهدي بقرة, шоллагӀвар бежан сагӀийна долаш санна ва, йоах. ТӀаккха كالذي يهدي كبشا, Ка, дий хьона, муӀаш йолаш бола ка сагӀийна белаш санна ва из тӀаккха. ثم كالذي يهدي الدجاجة, тӀаккха котам сагӀийна елаш санна ва, ثم كالذي يهدي البيضة, тӀаккха фуъ сагӀийна делаш санна ва из, аьнна, иштта цар маьлаш хьоахадаьд. Иштта деза да хьалхе ший дегӀа хий кхерза рузбане вахар. عن أبي سعيد хьоахадаьд: من اغتسل يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа лийча саг, واستاك, сивак хьакхай цо цергашта. Масала, зубной щёткаца цергаш йиллача а сивак хьакхаре хургва уж, вешта сивак хьакхача а. ومس من طيب, хоза хьажжа хӀама техай цо, إن كان عنده, нагахьа санна цунга из хинна яле. ولبس من أحسن ثيابه, ший хоза дола барзкъа дийхад цо. ثم خرج, араваьннав из, حتى يأتي المسجد, маьждиге дӀакхаччалца. ولم يتخط رقاب الناس, маьждиге хьакхаьчачул тӀехьагӀа наха юкъе да мугӀараш дохадеш чакхвийна вац из. ثم ركع ما شاء الله أن يركع, тӀаккха ший дӀаэтта, ший ламаз даьд цо рукуӀе водаш. ثم أنصت, ший баген доал даьд цо, إذا خرج الإمام, имам хьавеча. فلم يتكلم, къамаьл даь дац цо, حتى يفرغ من صلاته, ший ламаз даь валлалца. كان كفارة, каффарат хургда цунна из, لما بينها وبين الجمعة التي قبلها. Цу пӀаьраска дийнахьеи хьалха дӀадаха долаш долча пӀаьраска дийнахьеи юкъе цо даь долаш долча къинош Ӏолегадеш хургда цунна из, йоах. Иштта цо из пӀаьраска ди лорадой. ТӀаккха цу дийнахьа саго ший мӀара яккхар, ший чо баккхар, из суннатех да цунна. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, يقلم أظفاره, ший мӀараш лоастаеш вар, Даьла Элча ший мӀараш дӀайоахаш вар, ويقص شاربه, ший мекх дӀатоссаш вар из, يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, قبل الخروج إلى الصلاة, ламазе аравалалехь. ПӀаьраска бийса яле, пӀаьраска дийнахьа рузбане вахалехь дале, из мӀараш дӀаяхар суннат да цунна. Ший дегӀа тӀа чо баккхар, ший мекх дӀатассар, из суннатех да цунна. ХӀанз цу къамаьло хьахайт вайна из иштта долга. ТӀаккха иштта хьоахадаьд имам Тирмизис. عن معاذ بن أنس: من تخطى رقاب الناس يوم الجمعة اتخذ جسرا إلى جهنم. ДӀа рузбане вахачул тӀехьагӀа дӀа наха юкъе дӀа чакхвувлаш, дӀа хьалхашка Ӏоха гӀерташ, нах дӀа хьайтетташ, цу юкъе дӀа уж мугӀараш дохадеш, цу юкъе дӀа чутеӀаш вола саг, اتخذ جسرا إلى جهنم, жожагӀате бодаш бола никъ лахаб цо, йоах, шийна. Лаьцаб цо, аьнна, дакъа вай цо. Из масал кхераме да, цига дӀавахача эздел доацаш дола хӀама шийгара гучадалийтар. Цу рузбане дӀавахачул тӀехьагӀа. ТӀаккха дукха нах, дий хьона, рузбане хьабаьхкача, цигача нах хьехам ладувгӀа ца буташ, цига къамаьлаш дувцаш багӀаш хул яхаш, иштта нах чӀоагӀа кадаш хул. Цхьацца шоай-шоай цӀи хеза хул уж нах, рузбане хьабаьхкачул тӀехьагӀа даггара къамаьлаш дувцаш, уж нах цар бута ца буташ. Хьехамга ладувгӀа кхыбола нах бута ца буташ, шоаш ладувгӀац цар, кхыбола нах а бутац цар. Уж нах сенах тара ба аьлча, имам Ахьмада дувц عن ابن عباس: مثل الذي يتكلم يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа къамаьл деш вола саг. والإمام يخطب, имам хутӀбат дешаш латташ. مثل الحمار, вирах тара ва из, يحمل أسفارا, жайнаш ийца додаш дола вирах тара ва из. ТӀаккха из фу яхилга да аьлча, жайнаш ийца додаш дола вирах тара ва яхар фу яхилга да, цу виро пайда эца мичаб цу жайнех, цо уж дӀадахьар мара. Иштта мара цо хьабеча хьехамах пайда эцац цо, е нахага пайда эцац цо. Иштта уж нах, дий хьона, шоаш а, дий хьона, ладувгӀаш, нахага ладувгӀийташ, иштта уж нах сайцаш дика хургбар чӀоагӀа. Иштта Даьла Элчано нахьи даьд, Абу Дауда дувц, عن معاذ بن أنس: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано нахьи дир, عن الحبوة يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа цхьа ирча Ӏохар. Иштта Ӏохайна кулгашца иштта настараш хьа а лаьца, иштта Ӏохар да из. والإمام يخطب, хутӀбат дешаш латташ. ТӀаккха фу яхилга да из аьлча, الجمع, юкъгулъяр да из, بين الظهر والساقين, букъаи шин настаи юкъе юкъгулъяр да из, из ши наст باليدين, шин кулгаца хьа а лаьца. Иштта Ӏохайна вагӀара лоралургва из, ма хулла цхьа хозагӀа долча куц тӀехьа, къонахчоа товш долаш долча куц тӀехьа Ӏоховргва из, хозагӀа долаш дола, дикагӀа долаш дола барзкъа тӀадувхаргда цо, керта хӀама тохаргья цо, ший баген доал дергда цо, хоза хьажжа хӀама тохаргья цо, Ӏуйррехьа рузбане гӀоргва из, и пайхамара дукха салот дехкаргда цо. ХӀана аьлча, Пайхамара салот дехкар деза да, къаьстта пӀаьраска дийнахьа пайхамара салот далар деза да. ДукхагӀа мел дулл дикагӀа да цунна из, дукхагӀа цунна из мел, цо мел дулл цунна аьттув мел боал. Дала товфикъ лолда вайна из пӀаьраска ди лораде, Даьла Элчан тӀа салот дехка, Дала яхар де, Элчано яхар де, Дала барт цхьа болба вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.